Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat nga inta ikan biag ita, ket nagapu kani pagayam tayo nga dayan, manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti linaon ti surat na. Dear Miss F, umuna ti amin kayat kayo man pa'y akablaawan iti naimbag ken nagasat nga aldaw, kastameten kadagiti padak anayat nga dumdumngeg. Nakapagsuratak takayat kumot apaidrama to'y padas ko, ajak tupulos malipatan. Saan nga expressive dagiti dadakkel mi, isu nga uray dudwa kami nga agkabsat, kasla nagrigat mi nga ipakita, wenno iparik na ti panangipateg iti tunggal maysa. Ti ammok idi ket okay laeng ti kasjay. Naladawan ti amin, idi na amiris ko, nga nabaybay akgayamen ti inak. Nga rumbang nalaang kuma a nagbalinak a managayat nga anak. Ket tapno nalawag ti amin, kastoy man ti pakabuklan na. Dayan, nalpas mo ka di amin ng dagiti papeles nga ipapaaramid ko kan ka. Ay, sir. Na-explain ko matan ken ni Sheila no anya dagiti rumbang nga aramidan na kadagiti reports kabayatan ti kawan ko dito'y opisina. Kino na makayat mo ti agbakasyon iti sumagbamano a bulan. Tapno ad-addan to pa iti kinaproduktibo mi ti trabaho. Sabay ko mata-enjoy yung ti bakasyon mo, ha? Sir. Kat agyaman ako na iti pamalubos yo. May saka kadagiti importante nga officer ti kumpanya, dayan. Iso adjak kayat ama burnout ka. Kahit kung agtalinad ka iti da ito yung kumpanya, iti lasod ti 10 atawan, wano 20 atawan. Agyaman ako na iti panagtalagyo kanyak, sir. Okay, no problem. You can go. Call me anytime if you need my help, okay? Okay, sir. Thank you so much. Super duper excited ako, honey. Iti last 5 years sa puro trabaho. Itala nga makalak iti bakasyon ko. Ay, nagmayat man ti kastoy. Awan kamkamaten nga oras. Naragsakak para kan ka, honey. Mapantag bakasyon ijay Coron, Palawan. Wow! Kalpasan na, mapantay ijay Cebu. Katno ikanda tanton ti discount ti friend ko. Pasyaran tanto matan ti Cebu Island. Ay na, excited ka talagan, Kenneth. First out long vacation ko naman. Uwan nga ron. Ura siya kat excited ako na. Ni manang ti umawawag. Mabit lang ha. Hello, Manang Raquel? Nakaawag ka mat? Apay ka di. Ni Manang mat? Ay, anyamatan. Pasensya kan ading ko. Jack mat amo nga itagayam ti schedule ti operation ko. Ay, ni Manang mat? Anyamatan. Jack mat inggagara adadaalan ti bakasyon yo. Ish! Sana bale, no makarecover ak adagos, alag matlaeng ni Nanang. Anyamatan, kano kan tupay nga recover? Kat ovary di katandakan ka. Makonfine ka pa iti mano a Domingo. O, kasano ti recovery period mo ngay? Iti ababasa rita, iti lasud ti 2 bulan a panagbakasyon ko. Agbantayak lang ka ni Nanang. Pasensya ka na talaga ading ko. Jakmat mabalin nga ibati iti sabali ni Nanang. Amumat abakatan. Agsalugan tipig sana.
Manang Raquel ngamin. Anyamat. Pasensya ka na talaga, Dayan. Nanang, di mat imbagak kada kayo asan kayon nga aglaba. Bayan nyo dagiti mo rin dita. Tamapan kuntoy pa laundry. Jakmat kaya takit kitaan dagiti nakatambak alalaba anak ko. Saan kay unay ngagbambanog ngamin? Saan kayon nga ubing? Inton kwan, adumanan ti marikrik nayo na sakit. Nasaysayatan ti agan anad, nanang. Di na ka di pa kadanagan, Dayan. Kabailak pa'y mat. Dagulit kayo mat, nanang. Dayan, anak. No imbaga ka di yun aramidan, saan yun nga aramidan? Adda kayo dito'y balay. Iso nga ti kayat kung nga rod ti masurot. Pampanunutak lang mati ka sa sadyo kat. Dudua tayo lang dito'y balay. Kasanon no, adda mapasamak kada kayo. Pasensya kan, anak. Sana bale, saanin maulit? Agmano ak, nana. Kasyan na ka ti Diyos, Barok. Ay, sika ka di ti boyfriend ti anak ko. Uwan, nana. Kumusta kayon? Nasaya at mat, Barok. Still kicking. Umunag ka, Barok. Yaman ak, nana. Agtugaw ka, Barok. Ay, mabitlaan. Iyalaan ka iti inom mamadjus. Sana, nana. Sukunok lang ni Dayan. Rumor kami mo't lang adagos. Ay, saan, Barok? Urayam labiitan, mabitlaan daytoy. Sige, nana. Nakasingsing pati ina ni Dayan. Oy, ada ka may gaya man, Kenneth. O, nani. Kumusta kayon ka ni nanang mo dito? Mayroam ka matlaan ka din, agkadwa kayo iti may sa balay, iti inam? Ay na, hindi na kong damagan, Kenneth. High school ak pailaang, nang rugi akon nga agabang iti boarding house. Kaputa adayo ti pagadalan iti balay mi. Iso ajak na iruam nga agkadwa kami. Mayroam kang tumutlaang. Numabalin lang kumaguyodan ti altaw. Mabayag pa ya makarecover ni Manang Raquel. Dayan, nasingpot ni Nana Miranda. Kan panunutom bakitan. Rumbang lang nga ipaayam mat iti panawon mo. Bayat ti kaadana iti poder mo. Nanang! Ada kagaya man. Umay ka tagid dantan amangan. Apag gusto ti isasangpet mo, anak. Nakaluto akon. Sumango kan iti lamisaan taggao akon. Ay, husto di ko na ni Kenneth. Bagatan ni Nanang. Sana nakas idi ang napigsapay. Nangisit dagiti buok na. Saan pa'y matakuretret dagiti kudil na? Awan sa rukod nga igam na. Kan, saan nga kubo na magna? Ay, anya ka diti nararamid ko. Nagbalinak abisi kadagiti napalpalabas atawan. Ado ti nagbalin apaka kumikumak. Iso tiyako napupuotan ti panaglabas ti panawan. Ininutan ti panagbakat ni Nanang. Agsalugan ti pigsana. Dayan! Nanang? Umaikan ko na, tamagantan. Mabisina kon. Ay, uwan, Nanang. Umaya kon. Nagbanglo Nakaraing kayo gaya man, Nanang. Nasapa ka nagluto. Ola, agtugaw kayo tamangan tayon. First time amaramanak tilutom, anak. Nalaingak nagluto, Nanang. Amangan no, sanyo nga amo. Ay, amok Asino pa'y ngay ti umalaam no saan asyak. Nalaingak matlang ngagluto. Da kayo nga minti kanayon nga agluto para kanyak. Iso nga ita, siyak matati agluto para kada kayo. Anya nga iti linutom. Sinigang nga pasayan, Nanang. Oh, wow! Ramanan nyo, Nanang. Naimas da ita.
Kasla na imas ngagpaiso ti linutom Oh, ayamom na pailaang kat naimasan. Ado ka di, tinakan na pasayan. Naibas na ti may sa malukong, Dok. Kapkapin di pasyente. Ha? Ay, siya ka di, Dok? Saan? Siya. Adapay ka din na dumatao dito. Siyempre, sika. Iya, tasikakat nga rin ti kasarsarita. Anak ti pasyente, Dok. Anak na ka ti pasyente. Hanggang di mo amo nga da allergy na iti pasayan. Sorry, Dok. Tinam ti pagkidawam iti sorry. Sana siya. Imbaglangan, tanay tarayo adagos dito ospital. Tano saan, ang mga niya tinapasama kan ko na. Hala, umunag ka na iti ward nga yan tinam. Ingkag sorry kan ko na. Nasayatan ti kasasad na. Isungin ton maminsan. Ang nadamon, dagiti ited mo amakan itinam. Saan mo mat ngayong gagara tikas niya na pasamak ni Nanang? Saan mat talaga manang? Sino ngay matyakin kayat nga agpiligro ti biyag ni Nanang? Ay na, ni Nanang mat ngamin. Kinan na pailaang tinlutom kat amo na lang arudan nga allergy na ti pasayan. Nalabi ta di na kayat mabainan ka. Iso nga, di mon pabasulan ti bagim ading ko. Sana bale, tanasayat mat ti kasasad na. Manang. Sa dino ti ayan ko itinaundaya panawan. Anya ti kayat mo asawan. Saan ka maawatan? Apay nga ti panagriknak. Tsak mo ni Nanang. Apay asana ka nadagkat kan ko na. Apay adyak napupuutan ti panaglabas ti aldaw. Ininot ti panagkapsot ni Nanang. Dayan, anak, anya ti klasik nga anak. Sana ka nagbalin anasaya at itiin ata. Di magkalak at ibagikla ang ti pinanpanunot ko. Nagbalinak ama ka sarili. Ala, husto na ading ko. Di mo ipagatikas na. Kan maysa, saan pa'y matanala daw ti amin? Mabalin ka pa'y abumawi ka ni Nanang. Adu pa'y ti panawan, dayan ading ko. Ay na, nagmayat mat dito yan, dayan anak. Presko ti angin. Ang mga nudiyo pa'y amo nga, adon ti kastoy pagpasyaran dito'y ayan tayo. Into no may alawas, agpasyar tayo ijayan da Kenneth. Oh, talaga anak? Wan, kunak lang arudan. Okay akmat dito yan anak. Uray agbati agtulatan ijay balay. Sana mabalin Nanang. Sulitan tayo ti aldaw kabayatan ti vacation leave ko. Ay kat, no iso ti kayat mo, di iso ti masurot, madam. Umay ka Nanang, agpa-picture ta, kalpasan na, intan tumatan mangan. Honey, agimpaki kanton madamdamawan. Ha? Inton bigatin ti panagbiyahe tayong agpa-Ilocos, intayong agpasyar. Managsakan ako na yani. Ngamin makita, ken mariknak nga gin-enjoy ka iti panagbanding nyo kanina na Miranda. Amom, ado pa'y ti planok apapanan kan aramidan. Kat syempre, da kayo kanina nang ti kaduak. O, aguray ka. Nakalukat ti Mindor. Nanang! Nanang! Ha? Dayan! Awan puot ni Nanang ang nakadasa iti suelo! Nanang! Nanang! Manang! Apay nga itapay. Apay nga itapay nga inala ti Diyos ni Nanang.
Agrugrugiyak pala nga bumawi kan ko, ana. Tapno masulnitak dagiti nagkurangag. Kurang pa'y tinaited ko apanawan kan ko, ana. Apay nga itapayan na tay. Awanan maaramidan tayo, ading ko. Dimtangan ti oras na. Pagkawanandak, nanang. Pagkawanandak. Gaputa sa anak ang nagbalin na sayat nga anak kada kayo. Ama, Dayan, saan ka ngagsaw iti kasta? Manang, Diyak man lang na ibagakan ko na nga ipatpatag ko unay. Ipatpatag ko unay ni nanang. Patyak nga muna da itadayan. Para ka ni nanang, may saka nga nasaya at nga anak. Aging ga ita Miss F, numalaglagip ko day di agundaway, jak malapdan ti panagarubos dagiti luwak. Numabalin laang ko mati ag time travel, tapno ag subli, idi panawan nga napigsapay ni nanang. Panagriknak kat ado ti sinayang ko a panawan. Husto matkit din ni Manang Raquel. Uray kaskas ano, amok nga naipariknak ka ni nanang, ti panangipatag ko, uray iti apagbiit laang akanito, ti panagdan nami. Jakman na ibalikas a mismo kinkwana, ngam amok anakita kan nariknana, ti panangipatag ko kinkwana, idi adda pay isuna iti daytoy abiyag. Kadagiti anak adumdumngag ita, saan nga agnanayon, ti kinapigsa dagiti naganak kadatayo. Ikkan tayo ida iti oras, sakbay amaladaw ti amin. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, to'y pagayam mo, Dayan. Ken ka pagayam, Dayan. Iti maminsan pay may saka kadagiti makapaneknek nga saan laeng anain materyalan abanag ti kasapulan iti daytoy abiyag. Ngarod, ikkan tayo iti panawen dagiti banbanag nga adda kadatayo. Nang runa dagiti tattao anapateg kadatayo. Ipariknakan ipakita tayo kadakwada anapatagda kadatayo kabayatan nga adda tayo pay iti daytoy abiyag. Alakastan pagayam, Dayan, ket pagyamanak unay, tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.